«Буряад дуунуудай баялиг» гэһэн арадай дуунай мүрысөөндэ һургуулиин үхибүүдһээ эхилээд үндэр наһатайшуул болотор арадай аялга хангюурдаба. Хабаадагшадынь элдэб наһанай байгаа. Гадна залуу дуушадай заримань жэл тухайл арадай дуунда һуража байһаар. Түрүүшынхиеэ хээбди энэ арадай дуун тухай. Тиигээд Дашатаржахаймнай лэ өөрөө арадай дуушан ха юм даа. Багша. Тиигээд аман зохёолой бүлгэмүүдые олон бии болгоһон манай Буряад уласада. Тиигээд лэ Ивалгын нютагтаа. Тиигээд өөрынь хоолой, өөрын маягтай. Хэн ямаршье ондоо хүнэй хоолойдо адли бэшэ. Тус арадай дуунай мүрысөө Ивалгын аймаг эмхидхэбэ. Урда жэлнүүдтэ ганса аймаг доторхи бэлигтэй арадай дуушад хабаададаг һаа, энэ жэлдэ бусад аймагуудһаа болон Улаан-Үдэ хотоһоо дуушад ерээ. Гадна тус мүрысөөн арадтаа Алтан гургалдай гээд алдаршаһан, Орос гүрэнэй соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ ябаһан Даша-Доржо Базаровай мүнхэ дурасхаалда зорюулагдаа. Творчество Даши-Доржо Бальжинимаевича живёт, продолжает жить. Сегодня первый концерт конкурса, концерт, да, и зададим сегодня такой хороший тон, чтобы всё это продолжалось и делалось. Даша-Доржо Бальжинимаевич 1936 ондо Ивалгын аймагай Хубисхал нютагта түрэһэн намтартай. Бага наһанһаа арадай дуунда дуратай, бусадһаа онсо хоолойтой байһан. Тиигэжэ өөрөө дуушан, саашадаа хэдэн ансамбльнуудые байгуулжа, үхибүүдые дуу хатарта һургадаг, шүлэг бэшэдэг, хүгжэм зохёодог байһан юм. Тэрэ Валентина Гэрэловна нүхэртэеэ хамта дүрбэн уринарые үндылгөө. Ивалга нютагай өөрөө байһан байна, эсэгэнь Ивалгын, эжынь Мухар-Шэбэрэй. Тиигээд тэндээ эндэ баһа ехэ хүдэлжэ, олон юутэй, музыкальна школа нээгдэе гээд лэ Ивалгынгаа һургуулида, Ивалгада баһал музыкальна школань аминдаа тиимэ юун үгы байһан байгаа һургуули, клуб соогоо нэгэ комната, хоёр хэды комната занималжа байгаа лэ даа. Бэлигтэйхэн бүлын үхибүүд аша зээнэрынь эжы абынгаа бэлигынь дууряажа, соёл урлалай, багшын ажалай замаар ябана. Тиимэһээ бэлигтэй арадай дуушан, Орос гүрэнэй соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ ябаһан Даша-Доржо Базаровһаа жэшээ абажа, бэлигтэй арадай дуушад болохонь болтогой. Гэрэлма Жигдэлмеева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Ивалгын аймагһаа.